называется Абатуров Жигдуру, спортсмен БАТМА, кандидат в мастера спорта. На ковре А борец в синем трико Шота Картиев, представляет команду города Иркутск. Борцу 21 год, кандидат в мастера спорта. Тренером является Руслан Баракшонов. Давай здесь смотри, слушай. Сейчас стали, после этого прошёл.